Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki heʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻeku polokalama ʻoku ʻiloa ko e Ngaahi Feʻunu Koula. ʻAho 11 eni ʻo Mē 2022, pea ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni, ki heʻeku polokalama pea mo e Ngaahi Feʻunu Koula. Ko e fakakaukau foki ʻa e polokalama ē pea mo e Ngaahi Feʻunu Koula, ko e ʻilo meʻa kehekehe pē. ʻOku ou tātānaki mai ʻa e ngaahi kaveinga ʻi he malaʻe kehekehe pē ʻo ʻoatu ke mou meʻa ki ai. Ko e fakavahamapa pē pea mo ʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ka kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea faingofua, mo ha ngaahi lea angamaheni pē koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko ʻetau foʻi feʻunu koula ki he ʻaho ni, te u talanoa ai ki he ʻAo ʻo Pau, pe ko ia naʻe ʻiloa ko e Palā Tavake. Pea mahalo ʻoku mahuʻinga ke tau fuofua mahinoʻi ko e hā e ʻAo ʻo Pau, pe ko e Palā Tavake, pea tau toki hokohoko atu. Ko e Palā Tavake, ko e faʻahinga helu eni, pe ko e faʻahinga tatā, pe ko e faʻahinga teuteu, naʻe foʻu ia ʻo fakataumuʻa ke tui ʻi he ʻulu ʻo e kau Tuʻi Tonga hūfanga he fakatapu. Pea ko e fōtunga ʻo e Palā Tavake pe ko e ʻAo ʻo Pau, kapau te tau sio ki he kau ʻInitia kula, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga tatā ʻoku nau tui. Ko e faʻahinga tatā ko eni, ʻoku teuteuʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi fulufuluʻi manu kehekehe pē. Pea ko e natula ia, pe ko e fōtunga ia ʻo e Palā Tavake. Pea kapau te tau fusiʻi mai ʻa e foʻi ʻata ko ia ki he Pasifiki ke toe ofi mai, ko e taimi ʻoku siva faka-Sāmoa ai ʻa e kau tāupoʻou Haʻamoa, ʻoku nau tui ʻa e ngaahi tatā. Pea ko e ngaahi tatā ko ia ʻoku teuteuʻi ʻaki ʻa e ngaahi fulufuluʻi manu kehekehe pē. Pea ko e Palā Tavake naʻe ofiofi ʻaupito hono fōtunga ʻi he faʻahinga tatā ko ia. Kae kehe, kapau te tau sio pē ki he kaveinga ʻAo ʻo Pau, ʻoku mahino mai mei heni, ko e ʻAo ʻo Pau pe ko e Palā Tavake, naʻe foʻu ia ʻi he kuonga ʻo e Tuʻi Tonga ko eni ko Pau. Pea kuo ʻosi mahino pē foki, ko Pau ko e Tuʻi Tonga hono 36 ia. Naʻa ne talitali ʻa Kapiteni Kuki ʻi he taʻu 1777. Pea mahalo ko e Palā Tavake pe ko e ʻAo ʻo Pau, naʻe fuofua foʻu ia ʻi he kuonga ʻo e Tuʻi Tonga ko eni ko Pau. Ko e talanoa mālie ʻa e tangataʻeiki palōfesa, Palōfesa Futa Helu. Pea ʻoku ou fakatulou atu pē mo e fāmili naʻa taku ʻoku ou langaʻi mamahi. Tuku muʻa ke u tapa atu pē ʻi he kaveinga mahuʻinga ko eni, naʻa ʻaonga ki he hako tupu e fonua. Ko e fakamatala mālie moʻoni ʻa e tangataʻeiki palōfesa, tokua ko e ʻAo ʻo Pau, pe ko e Palā Tavake, pe ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e faʻahinga helu ko eni, pe ko e faʻahinga tatā ko eni, naʻe foʻu ia ʻe heʻene fanga kui, hūfanga he fakatapu. Pea ko e pehē ʻe he palōfesa, Ko e tangataʻeiki ʻenau kui naʻe tupu hake ʻo nofo ʻi Haʻano. Ko ia ia naʻa ne faʻu, pe naʻa ne foʻu ʻa e ʻAo ʻo Pau, pe ko e Palātavake. Pea ko e tangataʻeiki ko eni, naʻe aʻu ki ha kuonga naʻe hiki mai ki he muifonua ko eni ʻo Foa. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko ē ko Houmatala, pe ko Houmaleʻeia, ʻo nofo ai. Pea naʻe lahi fakamaʻunga ʻa e tangataʻeiki ko eni ki he kiʻi motu ko eni ko Nukunamo. Pea naʻe mahino foki ko e tangataʻeiki ko eni, naʻe ʻosi mahino naʻe felongoaki ia pea mo Pau ʻi he kuonga ko eni. Pea naʻe hanga he tangataʻeiki ko eni ʻo keli ʻa e sia heulupe ʻi he kiʻi motu ko eni ko Nukunamo. Pea naʻa ne ngāueʻaki leva ʻa e sia heulupe ko eni ke ne tauheleʻi mai ʻa e ngaahi manupuna kehekehe. Kae tautautefito ki he manupuna ko eni ko e tavake toto, ʻo filifili mai ʻa e ngaahi fulufulu fakaʻofoʻofa, ʻo foʻu ʻaki ʻa e ʻAo ʻo Pau, pe ko e Palātavake. Ka ʻoku ou loto ke tau afe muʻa ʻo talanoa ki he manupuna ko eni ko e tavake, ka tau toki foki mai ki he Palātavake. Ko e manupuna ko eni ko e tavake, ko e taha ia ʻa e ngaahi manupuna fungani taha ʻo Polinisia. He ko e taimi ʻoku ngaholo ai mo heke he ngaluʻea, tautautefito ki he taimi ʻoku kovikovi ai e matangi, ko e fakaholo mamata moʻoni ʻa e taimi ʻoku puna ai ʻa e manupuna ko eni. Pea ko e tavake ko e taimi ʻoku lōloa ai pea mo hako ai ʻa hono lave. ʻOku ʻosi mahino pē foki kiate kimoutolu e lave ia, ko e foʻi fulufulu ia hūfanga he fakatapu ʻoku tuʻu ʻi he hiku ʻa e ngaahi manupuna, ʻoku ʻiloa ia ko e lave ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lōloa ai pea hako ai ʻa e lave ʻa e tavake, pea ʻoku ui leva ia ʻoku kula ʻahoʻaho. Pea ko ʻene kula ʻahoʻaho ko ē ʻa e lave ʻa e tavake, pea ko e taimi ia ʻoku ui ai e tavake ko e tavake toto. Pea ʻoku pehē ʻoku faʻa ʻiloa ʻa e houʻeiki ʻa Niuafoʻou ko e tavake toto, koeʻuhi ko e feituʻu eni naʻe faʻa maʻu ai ʻa e manupuna ko eni ko e tavake. Kae kehe, ko e ʻAo ʻo Pau pe ko e Palātavake, naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa e fulufuluʻi tavake toto ki hono ngaohi ʻaki ʻa e ʻAo ʻo Pau pe ko e Palātavake. Pea ko e fakamatala ko ē ʻa Palōfesa Helu ki he tangataʻeiki ʻenau kui, ko ʻene meʻa pē ia naʻe fai ko hono tauheleʻi ʻa e ngaahi manupuna pea mo e tavake toto ʻi he sia heulupe ko eni ʻi he motu ko eni ko Nukunamo. Pea ne filifili mai leva e ngaahi fulufuluʻi manu fakaʻofoʻofa, kae tautautefito ki he fulufuluʻi tavake toto, ʻo ne faʻu ʻaki ʻa e ʻAo ʻo Pau pe ko e Palātavake. Pea ko e meʻa mahuʻinga taha naʻe tānaki mai ki hono foʻu ʻo e Palātavake pe ko e ʻAo ʻo Pau, ko e fanga kiʻi ʻelili vao iiki naʻe tānaki mai mo kinautolu ʻo teuteuʻi ʻaki ʻa e Palātavake. Pea ko e fanga kiʻi ʻelili vao iiki ko eni, naʻe ʻiloa kinautolu ko e Fuiono. Pea naʻe pehē ʻe Helu, ko e Fuiono naʻe ʻomai leva ia ʻo fonofono ʻaki ʻa e Palātavake, pe ko hono teuteuʻi takai ʻaki ʻa e ʻAo ʻo Pau, pe ko e Palātavake. Pea hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi he kamataʻanga, ko e natula ʻo e faʻahinga teuteu ko eni, ngalingali ko e faʻahinga helu eni, pe ko e faʻahinga tatā eni naʻe fakataumuʻa ke tui ʻe he kau Tuʻi Tonga. Pea ko e ngaahi fulufuluʻi manu fakaʻofoʻofa taha ʻo tautautefito ki he fulufuluʻi tavake toto, ko ia naʻe mahuʻinga taha, naʻe fiemaʻu taha ke kau ʻi hono foʻu ʻaki ʻo e ʻAo ʻo Pau, pe ko e palā tavake. Pea ko e fakamulituku ʻo e talanoa ʻa Palōfesa Helu, ngalingali ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai ʻa e hingoa ʻi heʻene fanga kui ko e Helu. Ko e tō ia pē mei he Tuʻi Tonga, koeʻuhi ko ʻenau foʻu ʻa e palā tavake, pe ko e helu ko eni, ʻo fakataumuʻa ko e teuteu maʻa e Tuʻi Tonga. Pea ko e fakakaukau ia mahalo ʻa e tupuʻanga hingoa ko eni ko e Helu, ʻo tukuʻau mai pē ia ʻi he fanga kui ko eni ʻo Palōfesa Helu, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei ngāueʻaki pē ʻa e hingoa ko eni ko e Helu. Ko e tō ia pē mei he Tuʻi Tonga, koeʻuhi ko e ngāue maʻongoʻonga ʻa e kau tangataʻeiki ko eni ʻi hono foʻu ʻo e ʻAo ʻo Pau, pe ko e palā tavake, pe ko e helu, pe ko e tatā fakaʻofoʻofa ko eni, ʻo fakataumuʻa ko e teuteu maʻa e Tuʻi Tonga. ʻOku mālie foki he ko e ʻAo ʻo Pau pe ko e palā tavake ko eni, ʻoku kei maʻu pē ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi he misiume ia ʻi Viena, ko e kolomuʻa ia ʻo ʻOsitulia he ʻaho ni. Ko e ʻAo ʻo Pau ia pea mo e palā tavake, ko ʻetau foʻi feʻunu koula ia ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi feʻunu koula ki he ʻaho ni. ʻE hokohoko hono ʻoatu e ngaahi kaveinga mei he ngaahi ʻilo meʻa kehekehe kotoa pē, pea mo e ngaahi kaveinga ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe pē, ke mou meʻa ki ai. Ko e fakavahamapa pē, pea mo ʻetau polokalama, pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ngataʻanga ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.